Tervist kõigile! Täna vaatame lähemalt ühte päriselt võimsat tööriista, mis seob omavahel kaks pealtnäha täiesti erinevat maailma. Loomingulise ehitamise ja matemaatikaeksamiks valmistumise. Lähme ja vaatame kohe, kuidas see töötab. Nii, Minecraft või matemaatikaeksam. Võiks ju mõelda, et mis neil kahel üldse ühist on, aga tegelikult on seal sarnasusi rohkem, kui sa ehk arvad. Mõlemad nõuavad ju ruumilist mõtlemist, täpsust ja arusaama, kuidas erinevad osad omavahel kokku sobivad. Ja just siin tulebki mängu GeoGebra 3D. See on põhimõtteliselt sinu salarelv, mis aitab sul hakkama saada mõlemaga, nii virtuaalsete maailmade loomisega, kui ka sellega, et 9. klassi eksam ikka hindele 5 tuleks. Okei, alustame siis oma teekonda digitaalseks arhitektiks saamiseni. Vaatame kõigepealt üle need kõige põhilisemad ehitusklotsid ja siis liigume samm-sammult juba keerulisemate asjade juurde. Nii, teeme ühe kiire ringkäigu sinu isiklikus loomeruumis. See GeoGebra vaade võib esimese hooga tunduda natukene kirju, aga usu mind, siin on kõik tegelikult väga loogilised paigas. Vaate korraks vasakule. See on algebra vaade. Siia ilmuvad automaatselt kõikide asjade nimed ja numbrid, mis sa lood. Koordinaadid, arvutused, kõik. See on nagu sinu projekti aju, mis hoiab kõigel järge. Nüüd vii pilk üles ekraani serva. See on tööriistariba. Mõtle sellest, kui oma tööriistakastist absoluutselt kõik, mida sul vaja läheb joonistamiseks ja ehitamiseks, on siin reas ootamas. Ja muidugi see suur ala siin peskel, kus sa näed punast, rohelist ja sinist joont. See ongi sinu ehitusplats. Siin hakkab kogu maagia sündima ja need jooned on lihtsalt teljed, mis aitavad sul ruumis orienteeruda. Okei, aitab teooriast. On aeg päriselt käed külge panna. Lähme ja loome oma kõige esimese objekti. Sa kohe näed, kui lihtne ja tegelikult ka rahulduspakkuv see on. Nii, teeme ära sinu esimese kuubi. See on imelihtne. Esiteks vali ülevalt tööriistaribalt punkt. Klõpsa nüüd täpselt sinna keskele, kus kõik 3 joont kokku saavad. Seejärel otsi ülesse püramiidi ikoon ja vali sealt menüüst kuup. Ja nüüd pole muud kui klõpsa oma esimesel punktil ja siis teisel punktil selle lähedal. Ja vaata, ongi valmis sinu esimene digitaalne ehitusblokk. Väga hea, põhiblokk on meil olemas, aga lähme nüüd sammukese edasi. Muudame selle lihtsa kuubi millekski keerulisemaks, näiteks toaks või kapiks. Just selliseks, nagu sa eksamiülesannetes kohtad. Selleks leiame jälle üles sama püramiidi nupu, aga seekord valime sealt käsu tõsta prismaks. Nüüd kliki lihtsalt selle ruudu peal, mis on su kuubi põhjaks. Kohe hüppab lahti aken, mis küsib kõrgust. Sisesta sinna näiteks number 3 ja vajuta enter. Nii lihtne ongi, täiusnik ristahokas ongi ehitatud. Ja nüüd jõuame nende kõige võimsamate funktsioonide juurde. Need on just need tööriistad, mis teevad GeoGebrast täiesti asendamatu abilise eksamiks valmistumisel ja ka kodutööde kontrollimisel. See on see küsimus, mis ajab paljudel õpilastel eksamil pea sassi. Kuidas sa kujutad endale ette, milline näeb üks 3D kujund välja siis, kui sa selle paberile laiali laotad? GeoGebral on selle jaoks midagi geniaalset. Tööriista nimi on võrk. Kui sa selle valid ja oma kujundil klõpsad, siis programm lihtsalt valdib selle sinu silme all lahti. Täpselt nii, nagu sa teeksid seda päris paberist karbiga. Ja see liugur, mis ekraanile ilmub, see ongi sinu võtti. Liiguta seda ja vaata, kuidas keha kokku ja lahti käib. Uskumatu, eks? See lahti voldutud muster ongi see, mida me nimetame pinnalaotuseks. Ja ma ei saa seda piisavalt rõhutada. Sellest arusaamine on 9. klassi eksamil absoluutselt ülioluline, eriti kui on vaja arvutada kujundi täispindala. See tööriist teeb selle muidu abstraktse mõiste täiesti selgeks. Ja siin on teine supervõime, vastuste kontrollimine. Oled paberil arvutanud, aga pole päris kindel, kas said õige vastuse. Pole probleemi. Lihtsalt leia tööriista ribalt see mõõtmise ikoon, vali sealt ruumala ja kliki oma ehitisel. Ja voilà, korrektne vastus ilmub koheselt vasakule sinna algebra aknasse. Ei mingit kahtlust ega kõhklemist enam. See on lihtsalt kõige kiirem viis oma arvutuste kontrollimiseks. Nii, võtame korraks kokku. Vaid mõne minutiga oled sa tegelikult omandanud oskused, mis muutavad sind nii osavamaks digitaalseks ehitajaks kui ka palju enesekindlamaks eksamile minejaks. Sa oskad nüüd luua 3-mõõtmelisi objekte täiesti nullist. Sa oskad neid muuta, voltida lahti nende pinnalautuse ja arvutada välkkiirelt nende ruumala. Need on päriselt ka võimsad oskused, mis aitavad sul matemaatikat palju paremini visuaalselt mõista.
nii et küsimus ongi nüüd sulle, mida sina ehitad? Nüüd, kui sul on need tööriistad olemas, on piiriks ainult sinu enda kujutusvõime. Kas ehitad oma unistuste maja mudeli või lahendad ära kõige keerulisema eksamiülesande? Mine ja avasta ise, milleks sa nüüd võimeline oled.